jump now. Kapasa membali talua singgah saban tadi kadai uni tio kari inyo basiua sampai lutuik nyo di toko bini. Pagi-pagi ke batang ayah membawa panci jo cerek kopi jangan mau bana etek mahago orang lain datang membeli. Talempang bunyi di halaman saluang melantun manyentuhi mani tio ari iguik coangan sampai mati ndak kababini. Ayam jago naik ke pagu kucang duduk di bawah meja kalau iduik banyak joragu kasadonyo jadi ndak bisa membawa pisan jola mang tapai singgah dahulu ke rumah mamang raso hati lai sesuai ruponyo si anak mama. Daun sirih dalam carano kapuas siria balui kapinang dek ulah banyak carito pamenan diam biak urang kasalah membawa capiang baliak ke rumah harilah sanjo dek banyak pejabat lah jadi maliang kulai ide rang bai harato. Makan nasi jo sambal lado ulah dek badan naun babini kalau iduik babuek doso saraso iduik indakan mati. Buang pipik hinggok di dahan angin sanjo basiliuran kalau iduik menjago sopan kamapai mendapet kawan. Kapasa membali lamang balik ke rupo pamakanan